Tene saa 1 twalika maũvoo mathangũ twamina, na ĩndĩ o tondũ nĩkwathie nĩ kana twĩ na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe o tondũ twĩkaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka ĩsaanĩ ya mũthya, vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkangany'o kuma vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, atongoi me kĩtumi, kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Twĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa kaunti sitũ, na ũmũnthĩ twĩtha mũno twĩsya kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩna kĩneeneo kĩingĩ kauntinĩ ya Masakũ, ũthũkũmi no ũendee, maũndũ amwe mekwoneka ta ma ũteti nĩmambĩĩe o kumĩla, na yu nĩkyo kĩtumi twĩ vano ĩsethĩa nĩtwaneenanĩsya maũndũ asu onthe kwa vamwe, na twĩna mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, na nĩ Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo, ĩsethĩa nĩtwatambania nginya mũthya. Wĩna ĩkũlyo yĩva kwake? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ĩsu nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũma ũtũmani vau, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook twĩ live. Facebook nĩ Mũtongoi TV ĩmwe kwa ĩmwe, no ũsembe vo ũkatia ũtũmani waku ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ witũ, ũkaete woni kana ũkaete ĩkũlyo yaku ĩũlũ wa maũndũ ala maendee ma ũthũkũmi o vamwe na maũndũ ma kĩũteti kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu tũtambanie nginya mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, karibu sana nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante. Ĩĩ, karibu kwa ĩvinda yĩngĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa vatha mwanya waku na kũka wĩsĩthĩa nĩtwaneenania. Kya mbee, tũtambĩĩe, ti ũseo kũlea ũtatũma ngethi kana kũkethya andũ ala makũsyaĩĩsye, nyie nambaa ũmakethya, naku nĩũnenga mwanya. Sethĩa nĩwamatumũsya, wamakethya twambĩĩe. Nũseo Erastus, eka nosoma mwanya ũũ nĩtũngĩe Ngai mũvea mũnene nũndũ wa mũthenya ũũ na ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩ asyaĩĩsya maitũ kana ala matonya kwĩthĩwa matwĩthukĩĩsye, nĩ mũseo, nakwa nĩkwatya naseo, nĩmende ũsyaĩĩsya na wĩthukĩĩsya mũseo. Ngai amaathime. Alright, na ĩndĩ nĩw'o, Ngai nũkũmũathima, na twĩ vaa kĩlungunĩ yu nĩtwalika wĩsethĩa nĩtwatambania ĩmwe. Mheshimiwa, twĩambĩĩa, nĩnĩsĩ no wĩw'ĩte na ũkona o maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa kaunti yenyu, kauntinĩ ya Masakũ. Na tũtanamba ũthi vaasa, nĩnĩthĩtwe ndiona maũndũ amwe mwendeesye ta silikalĩ ya kaunti. Nĩnĩsĩ nĩ maingĩ mũno ala mwendeesye ma ũthũkũmi, wĩa ũla mwanengiwe nĩ mwene nthĩ wĩsethĩa nĩ mwathũkũma. Tũtanamba ũlika kĩnthĩnĩ mũno, no ũkatavya mwene nthĩ wa Masakũ na Mũkamba ũla ũsyaĩĩsye ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla mwendeesye kwa oyu ya maendeeo ya kũtethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, ward syonthe syĩ 40. Asante kwa ĩvinda yĩngĩ. Nenda kwasya, county government ya Masakũ ĩla ũtongoew'e nĩ ngavana waitũ Mwandu Wavinya wa Ndeti, yĩna ministries kana departments 10. Na kĩla department yĩna budget yayo ya miradi ĩla maĩlĩte ĩmbwa mayĩka ĩvindanĩ ya mwaka ũmwe wa serikali. Na kĩla department, kĩla ministry, yĩ o kĩla yĩendeesya. Lakini o vailiu no nĩwete o kĩmwe kana o ilĩ. Yes. Kyumwanĩ kĩ o navu kĩvĩtũku, nĩtũnambĩĩtye mradi wa ũnenga syana sitũ ila syĩ ECD yĩia. Syũmbe siinyw'a yĩia kelĩ kwa kyumwa, mpaka tamu ũno ũthele. Na mradi ũsu ũendee. Kya kelĩ nĩ kũendeesya program, na ĩno nĩwetete o department ĩmwe ya education, yes, ndinaweta ya malelũ kana ya kĩw'ũ kana ya ila ingĩ. Kĩngĩ nĩ lĩu wa syana isu, ũla ũna launchiwe, na nĩkwatya nũvikie o nesa, yeah, katika kana areas ila itanavika nĩũendee na ũtwawa. Kwoou kĩndũ kya mbee, eka nĩneenee education. Yes. Nyũmba ta ĩno ti, Erastus, nĩ lazima ĩmbwe na mũsingi mwĩanu. Nĩ kana nyũmba ĩsu yĩse kwakwa yakwe ground floor ĩthele yũke second, yũke first, second, ũu, ũu, ũu. Yambatĩte. No lazima wĩmbwe na very strong foundation, kana mũsingi mũlũmu, kana wĩthĩe weeka nesa. Yes. Kwoou administration ĩĩ ya Mwandu Wavinya Ndeti, nĩngwona yĩikwata that aspect right. Katika basic education, ĩkambĩĩa vaya nthĩ na ĩyambĩĩa yĩ nzeo. Kana mbee vandũ va kwĩsa ona kana kena malnutrition, kana kataĩte nesa, At this level kakembwe kaiya nesa sukulu, na kaisomethw'a nesa, na kaisũvĩwa, wĩthĩa kayũka kũsoma kĩsomo kĩĩ kĩngĩ, kana kũu kwĩkeeka nesa. Kĩngĩ wasisya statistics o ila twĩ nasyo kuma governor ambĩĩa program ĩno ya kũnenga syana lĩu sukulu, i syana nĩ mbingĩ sukulu. O na ingĩ nĩvesa ũvika vandũ wĩsethĩa nĩ ta twĩ na syana mbingĩ syumĩte syĩkũetwa kuma kaunti ingĩ, ũkethĩa at least nĩsyũkũsomea kũu nũndũ wa program ĩsu ya kũnengea syana lĩu sukulu na kwĩmbwa sikunda thĩia. Nĩngwenda kwasya ve syĩndũ ingĩ mbingĩ. Yes. Kĩla department yona syĩndũ ila maendeesya. Na ndiasya, ũkasisya nthĩ ila syaendeeie duniani. Wĩthĩa kĩsomo kyaĩ part of the agenda, main agenda. Kũu taembĩthw'a no twĩkĩe vitii, ũkethĩa ũndũ serikali ũũ wa Masakũ wĩkĩte vitii kwa ECD level. Katika kĩsomo kĩngĩ kya primary na secondary and then junior secondary and the nini, and even universities. Wĩthĩa nĩtembwe tĩ vaasa katika nthĩ ĩno yaitũ. Okay. Na wĩthĩa nĩtwaendeea mũno. Vai nthĩ nĩsĩ ndunianĩ, na nĩkwatya no ndatangĩte. Na yaendeea. Kĩsomo kĩte at the center of the development agenda. Na nĩona pano Masakũ in future, nĩtona imbwa tĩ vasea ngango. Yes. Yes. Tũtanamba ũthi vaasa tũsyoka ũvu kĩsomonĩ. Mũno vaa kwa yĩia. Nĩ mũlati ũnambĩĩsye, nĩkwatĩwe na mbombi na mwai, ũnambĩĩe o mwai mũvĩtu wa January. Na mũlati ũsu kana walany'o ũsu wa kũnyaĩĩkya iia nthĩnĩ wa sukulu sya ECDE nĩũendee, na nĩnĩthĩtwe ndiona tũikona maũvoo ma mũlati ũsu ũendee. Ĩndĩ kwĩ maũnyungunyĩsyo amwe nĩneewie kuma kũla kwĩ asyai o kũũ ndũanĩ, maiweta kana yĩia ĩno nĩtũũka tũkatw'ĩka nĩtwĩtw'a mbesa ĩlatw'e. Na kwĩ na andũ mena makũlyo maingĩ, mekũlya yo yĩia ĩno yuma va, yuma, yĩseũvĩwa vaa kauntinĩ ya Masakũ ĩ, aĩmi ma Masakũ nĩmo ala methaa na ng'ombe sya yĩia, nĩmo meo supply yĩia ĩno, yĩia ĩno yuma va, na ĩ process ya kũvika masukulu nĩ yĩva nĩ kenda ĩsethĩa syana nĩsyanyaĩĩkĩw'a, na ve mbesa asyai maĩlĩte kwĩtw'a sukulu nĩ kenda yĩia ĩvikĩe syana syoo. Kana mbiongela mradi ũmwe na ndiũke kũlyonĩ yaku. Yes. Nĩkwatya o kyumwanĩ kĩ, nĩkwatya either nĩ ũnĩ kana wale next week, checks sya bursaries ikwĩmbwa iyuma. Na bursaries i structured kũndũ kwĩlĩ. Ve syana, county ĩyĩka public participation. Waendaa ũkethĩa kana kano kanisa, kana o andũ ma ndũa ĩsu vala ĩkwĩkwa, makasya kana kaa kasapoteawa nĩ community. Ĩĩ. Na mbene tina katonya imbwa ke kana ku asyai mako mate na ũkwati na nĩ kũi. Ku nĩ kana kamwe keimbwa kaikwata scholarship ya kuma form 1 mpaka form 4. Na ve o tũngĩ tũimbwa tũikwata bursary ũkethĩa ĩno asyai nĩmatonya imbwa vo lakini maina ũkwati. Yu syana ila nthĩnĩ katika kaunti yaitũ mbingĩ simbwa sithi ũkwata bursary. Kwoou ũsu nĩendaa, this morning nĩendaa dwell on education. Ndiendaa kwasya ngewa ya malelũ kana ngewa ya kĩw'ũ kana ngewa ya masita, lakini kĩsomo nĩ kĩndũ kĩ maana, nĩngũ insist mũno. Now, okay, issue ya yĩia, kũseũvĩw'a kũũ, issue ya asyai kwĩtw'a mbesa. Kĩndũ kĩyambĩĩa, nĩwambĩĩasya vandũ, na ũyambĩĩsya safari. Yĩia yĩla yĩ kaunti ya aĩmi ala twĩ namo katika kaunti ĩĩ yitũ, yĩia yu ĩyĩmbwa yĩ yĩanu, even half of the ECD syana ila twĩ nasyo. Lakini nũndũ nĩ ve vandũ twambĩĩisye, ona ndienda mũno nĩmanye yu nĩ KCC kana nĩ Brookside nĩ kũete kyu tikyo ngwĩw'a ndienda ũyu. Kĩla ngwenda nĩ syana sya mbembe na twamba ũsisya ũ mradi ũũ wambĩĩiwe yo ũendeea ata, nĩ kana when the structures ila syĩvo tui take off, wĩsethĩa nĩyo nĩtwa liaise na department yaitũ ya agriculture tĩkũlye yo vaa Masakũ yĩia ĩla tũtonya ũkwata nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaũĩa ona mo aĩmi maitũ nĩmatetheka. Yes. Katika kĩsangase na angĩ ningĩ nĩmalikĩlĩĩla nũndũ vena market. Nĩmesĩ yĩia yoo mamina kwĩka alĩ kwĩmbwa na ng'ombe syoo. Yeah, yeah. Makama yĩia yoo nĩmesĩ county government nĩkũa nũndũ tu mradi ũũ nĩũendee. Kwoou nũndũ no ndĩtambĩĩie nĩyo andũ maitũ membwa na patient concerns isu. no tĩĩsa kũ address. Lakini membwe mesĩ katika serikali ndũkĩlaa w'o ũkaamũka ũkasya, "Ĩ, tũthi vaaya kwa Erastus tũũe kĩna." Aiye, nĩ kĩndũ kĩmbwaa na kĩndũ kĩtawa procurement process. Yeah. Kĩndũ kĩkatendiwa na andũ mayĩwa yu etei tenders ala mwenda kũ supply. New KCC iete, akura Brookside, companies syonthe across the country iete. Yu bids isu nĩsi evaluateawa na iyoswa. Ona ii sitũ sya andũ maitũ aĩmi, no lazima tĩmbwe na mũvango mũseo wa ũmatetheesya. Vu no maybe in future as we go forward, ĩla yu tĩithi phase 2 na phase 3 yake, no embwe nĩtĩenda ũtethya aĩmi maitũ. No mpaka tĩmanthe kĩw'ũ tĩte ũtũla procurement law, otherwise ũkona suomo tazi thĩietwa wĩ andũ maitũ. Na the following day kana the following week, ũyona gavana kotini aitw'ĩka no break ĩ procurement law. No nginya mwatĩĩe o mĩtalatala na mĩao. Kwoou no mpaka tũatĩĩe mĩtalatala na nĩ andũ maitũ membwe me o patient na mĩrati ĩĩ, nĩ kana wĩsethĩa nĩ ya lainiwa nesa, wĩsethĩa nĩ yatethya andũ maitũ na yatethya andũ ma Masaku. Yeah. Asu nĩmekwĩtwe mbesa. Nĩwĩtha mũvikiwe nĩkyo kana kĩu nĩkĩendee? Kyu ta mũndũ oyu nĩndĩ nakĩw'a for the first time. But kĩla nĩsĩ ona nĩ ũmwe ala manywie thĩia ya mũthya ya Nyaya. Thĩia yaetawa vandũ ovisinĩ wa kĩsomo. Na kuma ũvuvu, ĩyoswa ngalĩ kuma sukulu, kwa either mũsyai ayumya pick up, ĩthi aieta. But nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa ũkwati. Yes. Ũkwati nĩ kwĩmbwa ĩ kaunti ĩtonya ĩmbwa kũkũna syĩndũ mbingĩ na kũtwaa mpaka ũtwae katika kĩla sukulu, no ĩtonya ĩmbwa yĩo challenge. Lakini nũndũ twĩ na maloli ma kaunti makwatĩĩe chuchu, na ũmwe vaa nĩngwenda ũmanya specifically nĩ areas siva iva ve kũmwe mekwĩtw'a mbesa ĩ, kana kwĩ kũngĩ matekwĩtw'a mbesa ĩ, kana nĩ va, nĩ kana tũmanye nũndũ nao in the ĩ process, yes, no vatonya ĩmbwa ve mũradi mũseo wa ũtethya ene nthĩ ma Masaku. Lakini andũ angĩ makenda ũlikĩlĩĩla vu maseũvya syĩndũ ingĩ. Concerns ici nĩ mũno ngalĩko sya Mwala. Nĩngwenda ala matonya ĩmbwa matũsyaĩĩsye o ma communicate naku. Yes, yes. Nĩ kana nĩmanye areas ila specifically ona ala mekwĩmbwa, membwa mate kwĩtw'a mbesa. No ũseo tĩmanya nĩ kana wĩsethĩa ndiuma vaa ndisyoka ovisinĩ. Nĩnai nĩkũlye department ya education manenge statistics kwĩ kũndũ kwaĩlĩte ĩtw'a mbesa ĩ, kana thĩia yĩĩ yaĩlĩte ũtwawa mpaka sukulu ĩ, kana what is the, nũndũ ndienda kĩndũ kĩmwe vandũ vamwe meĩtw'a mbesa kũngĩ maikwĩtw'a, nĩ kana wĩsethĩa nĩnamanya ũw'o. Nĩ kana wambĩta ĩngĩ va, nĩmbwe na very clear message. Yes. Kũte oyu nĩ mislead andũ maitũ neo, ĩ kĩndũ kyu ndiĩ nĩnamba ũkwata. Good, thank you. Nũndũ nĩ amwe ma asyai manethĩwe mayetwa concerns or through media, through colleagues, eh? Na kĩndũ kĩu kyoka mpaka kyambikĩa, na nũndũ andũ nĩmonie kana DG etha kũ, ma andũ mamambĩa kwa tũkũlye DG ĩũlũ wa kĩu, na nũseo enda ũatĩĩe kĩu. Nĩngũkĩatĩĩa. Twĩ ovu nthĩnĩ wa yĩia, kwĩ ene nthĩ ingĩ ma Masaku mokũlya, kĩndũ kĩĩ kĩkala kwa ĩvinda yĩana ata? Nĩ kĩndũ kĩ kwĩkala ĩ, kana nĩ mũradi wambĩĩe, na ũyũka wĩvike vandũ ũ collapse, sustainability ya mũradi wĩilangye ata? Nĩ kenda wĩsethĩa andũ ma Masaku mũno, mũno, mũno ma Masaku, nũndũ mũradi ũyũ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku nĩmamanya kĩla kĩendee na ũendeea ta kwa ĩvinda yĩana ata. Serikali ya andũ ma Masaku, ĩno ya andũ ma Masaku, nũndũ serikali nĩ yaitũ, yes, ithyonthe. Ve andũ metawa ma uchumi, economists. Yeah. Na department yaitũ ya education ĩtongoew'e nĩ a university professor. Na ĩtheo wake na andũ methĩĩtwe me career educationists. Kwoou issue ya sustainability kana mũradi ũũ wĩendeea ata, nũndũ wambĩĩiw'e nũkũendeea. Nĩenda hakikishie andũ ma Masaku, for now mũradi ũsu nũkũendeea mpaka the end of the term. Na tũivika vuvu nĩtwĩmbwa twĩ in another, twangie kwĩmbwa tũendee kwĩka a new budget, vala tĩ factor ĩngĩ nĩ kana wĩsethĩa mũradi waendeea. In essence, ti kwĩka one off thing, nĩ kana wĩsethĩa mũradi ũũ nĩwekale, tĩenda ũsisya wĩsethĩa nĩwaendeea for a long time, nĩ kana wĩsethĩa syana sitũ nĩsyembwa syĩ comfortable, na nĩsyembwa syĩ concentrate, na maya lĩu balanced. Yes. Kana wĩsethĩa masomethw'a me sukulu, nĩ kana ona ke mũsyĩ keiw'a mũyo kaimisi sukulu. That way, kana kau kakembwa katonya kwĩmbwa, katonya kwĩmbwa na kĩthito sukulu, na kayambĩĩa kayĩmbwa na mũsingi mũseo wa, yes, wa masomo mako. Thank you. Tũovu nĩkenda tũmine ĩũlũ wa kĩĩ kya lĩu, nũndũ ĩmwe role nĩkwatya nĩ phase 2 ya kũnengane lĩu kwa ECD, eh? Yes, yes. Na ngewa ya yĩia nĩ phase 1. Nĩ phase 1. So twĩkwatanĩsya ĩũlũ wa kĩu, syonthe mũtargetĩte ECDE. Vena mũndũ ũkwĩkũlya, namo amanyĩw'a ala angĩ me nthĩnĩ wa sukulu ũsu, kwa ngelekany'o, twose sukulu ta Kye Mũtheke, kwa ngelekany'o, neka kwosa ngelekany'o ya sukulu ta ũsu. Nasyo syana ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa ũ sukulu, kana nĩ sya ECDE, ve ila sya grade 1, ũu, na nĩmekwona aa ma ECDE, mo nĩmakwetiwe yĩia, nĩmakwetiwe lĩu, mo nĩmakwĩw'a ta me avathe. Kĩĩ nakyo mwĩthile nakyo atũĩsa ĩthĩa. Ve amwe maneew'a silikalĩ witũ. Nũndũ silikalĩ wa Masakũ maasyaa nĩ wa mama. Mekwĩw'a mama nĩ watũvatha. Mama mbona asisye syana ino na ithyĩ ndotũsisye. Asu mavangĩlwa va kana mũvena mũvango woo? Nĩ kũlyo aseo, Erastus. Yes. Nĩ mũsyai. Na nĩnĩsĩ o naku wĩ mũsyai. Na aingĩ ala matũsyaĩĩsye, no kwĩmbwaa na lĩu wa syana o na mĩsyĩnĩ kwitũ. Na tũiĩsaa lĩu wa syana. Na, lakini neo woka kĩ serikali, ve national government na ve county government. Yes. Na serikali isu syĩlĩ, kĩla ĩmwe yĩna kĩla yaĩlĩte kwĩka. Yu syana isu ingĩ ila tũteũnenga nĩ ila ite katika mandate ya county government. I wish ta eka tĩ na ũkwati mũnene. Lakini ve kĩndũ kĩngĩ yu ta mũsomi ngwenda kũtavya. Naneenaa na governor, na new'o ĩ idea ĩla maybe, idea ĩla wĩnayo ngewa ya kũete lĩu, ngewa ya yĩia. Nĩngwenda kũtavya, ĩno no policy ĩtonya ũtũmĩka vaa Masakũ, ĩkesa ũtũmĩka kũimplementiwa countrywide. Ve that possibility. Nũndũ ĩkaendeea na taimĩkwatĩĩa nesa. Na ala maendeea ũmĩkwatĩĩa maiĩ momĩsupported. Nũndũ kaunti ĩĩ nĩsĩte ĩthĩa kĩndũ kĩmwe nĩsĩte ũsoma ta mũndũ yĩ siasa mbingĩ. Ona ũkasya ĩĩ nĩ glass. Wasya Masakũ ĩ siasa mbingĩ. Ũkasya ĩĩ nĩ glass. Aya, ndũleew'a in the next minute mũndũ nũkwĩa kĩĩ nĩ kĩkombe. Ũkaĩa mũndũ, ĩĩ nĩ simũ. Ve ũngĩ ũnũkwĩa nĩ kĩndũ kĩngĩ. So ve kaunti ĩĩ ya Masakũ, unlike other areas, siasa nĩ 24, yani 24/7. Syĩthaa siendee, yani, ũtukũ na mũthenya. Ĩĩ. Na nĩngĩ nzeo ti nthũku, ala maendeesye ũsu nĩ, I wish them well. Kwoou, ĩ policy ya Masakũ ya lĩu na yĩia, kanasye wendi witũ, no taeka ũkwatĩte naw'o na taeka sukulu ino ingĩ syĩ within our mandate. Wĩthĩa no tasyĩthya, lakini nĩvoya Ngai. Ĩĩ. Policy ĩĩ yĩendee, yĩmbwe yĩ success, kana yĩendee nesa vaa Masakũ. Yĩsooswa ĩtũmĩke nthĩ yonthe yaitũ ya Kenya. Kĩla kana ke sukulu, wĩsa ĩthĩa ona syana sitũ ona ala twĩ university, wĩyo within the university, no yĩthĩa nĩwaendeea na masomo maku. Good. So I think andũ maitũ no neew'a concern ĩsu, lakini nĩ lazima tĩke neo kĩla mwĩao ũkwasya twĩke. Ĩĩ, no tĩmbwe, no ona vala ũkwati no issue. Nũndũ no vendeka lelũ vandũ, no vendeka kĩw'ũ vandũ. Lakini teka tambo tata oyu vala twĩna mandate yaitũ ta county. Ĩĩ, ĩĩ. Nũseo wa clarify kĩu, nũndũ nĩ makũlyo nĩthĩte ndyĩw'a ene nthĩ aingĩ maikũlya. Maikũlya ĩũlũ wa asu angĩ namo ĩ mavangĩlwa vana, nũseo nĩwaelesya nesa. Nende mwenda mũsyaĩĩsya. Na ndyongela kangĩ, sorry, Yes, yeah, okay. Erastus, wambĩtĩkĩlya. Nongele nĩ andũ maitũ ma Masakũ ona Kambo, andũ onthe mala matũsyaĩĩsye. Ĩla twasya twenda glass, ĩsyoka tũyasya twenda kĩw'ũ, twenda lelũ, twenda kĩ, twenda kĩ, ĩmbwe wĩsĩ. Gavana Wavinya na serikali yake nĩ nthĩnĩ. No ti ũsisya tĩkona andũ maitũ ũndũ mekĩĩtwe taxation ĩũlũ. Kwoou ĩĩ syĩndũ isu syonthe syĩkwĩtw'e, tĩienda ĩngĩ tĩsyoke ĩngĩ kwa andũ maitũ ma Masakũ. Tĩmekĩĩe tax ĩngĩ, nayo nĩtĩsĩ ũndũ mapinyĩĩtwe kuma national government. Kwoou no mũvaka tũ balance syĩndũ ii ũkethĩa ndio mahitaji mevo maingĩ. Lakini nao no tax andũ already overtaxed. Yu tĩmbetatie andũ maitũ va. Ĩla tũna campaign ya kũko tĩnasya tĩkamumya koti mwingĩ nĩ kana tĩmwĩkĩe maendeeo maingĩ at the same time. No mũvaka tũ balance, lakini taeka national government ndĩvinyĩĩe andũ maitũ ma Kenya ũndũ ĩvinyĩĩe kwĩsĩla high taxation regime, kana kwĩtya koti wĩ ĩũlũ. Nĩngw'a ndyasya naitũ no tongelanga o vanini. Ũkethĩa at least no teeka maũndũ maingĩ ala mwene nthĩ wa Masakũ wĩmbwa aienda. Lakini for now, tasisya andũ maitũ ũndũ maumĩte, nĩ challenge kĩnene kwĩ kũthi that direction. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, kĩtha nĩ ndwalika nĩ kĩlungunĩ kya Amũka, twĩ ũkavanĩ wa mũthya, twĩ na Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo, nĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ. Tũendee na ũkunĩkĩla maũndũ ma ũthũkũmi na ũteti nthĩnĩ wa kaunti ĩno, na nĩwe Mheshimiwa asya kana kaunti ya Masakũ siasa nĩ 24/7. Ũteti wĩthaa ũkũnĩtwe ũkũnwa ũtukũ na mũthenya. Na yu wĩna ĩkũlyo yĩva kwake, 23915, tũma ũtũmani vo kwambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV kana TV, wathi kwa 23915, vau vai mbesa ũtilawa, nĩ free of charge. Na nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook twĩ live, na nĩngwona maũtũmani menyu ala mwendeee na kũtũma, nĩngwĩtha ndimasisya ĩtina wa ndatĩka ite vaasa. Kwoou maendee na kũka kwĩsĩla Facebook live, ĩla nĩ Mũtongoi TV, na wavika vo enda ũshare link, wĩsaĩthya ona ala me kũasa, nĩwamanyĩthya mũnyanyau onake wĩsaĩthya nĩwalika ĩtalũnĩ ĩno ya kĩlungu kya Amũka. Mheshimiwa, twĩsonga na mbee, nĩ kenda wĩsaĩthya nĩtwaitwa asya maũtũmani ma ene nthĩ ala nĩsĩ maendee na ũkũlya. Issue ya sivitalĩ wa Machakos Level 5 nĩyĩthĩĩtwe o mũno yĩneenewa, na minister wa ũiiti anaĩ vano, ũla nĩ Doctor Yumbya, anaĩ vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka o kyumwanĩ kĩĩ, na nũnasũngĩangie makũlyo maingangĩ. Na yu ve kĩndũ noona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩu kya sivitalĩ kĩnaetie kĩneeno mũno nginya gavana athi vo kwa impromptu nini visit, atesĩkĩe kana nĩwũkĩte, ekĩte mbuibui, asya wenda nese kana mene, vai mũndũ ũnesĩ kana nũkũka. Athi vo asya maũndũ me sawasawa, na ĩndĩ ve kĩĩ kya mochari. Ndisoma ũmũnthĩ kwakya ĩthangũnĩ ĩmwe o vaa Kenya, eka nĩwete ya Taifa Leo, nĩmaandĩkĩte kana gavana Wavinya, na kĩĩ kĩnaneeniwe nĩ Yumbya kwĩanana na ĩthangũ ĩsu, mawetete kana mochari ya Masakũ maikwenda kwosa andũ kuma nza wa kaunti ya Masakũ. Kwa ngelekany'o, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kitui, kaunti ya Makueni, andũ ala mũno matiwa nĩ thayũ ngalĩko ĩsu mũno kwĩsĩla lelũnĩ, mbanga sya lelũ, ala andũ wĩw'aa mwĩĩ nĩwosiwe wĩkĩtw'e vandũ mũno. Twasya ĩĩ nĩ kaunti ya Masakũ, mĩĩ ya mũthemba ũsu yĩketwe kauntinĩ ya Masakũ kana mocharinĩ ya Masakũ. Na Yumbya asya kana gavana Wavinya nũumisye directive andũ ala, kana andũ ala mĩĩ ĩla yaĩle kũetwe nĩ ya wenyeji ma kauntinĩ ya Masakũ meoka mekose andũ kuma nza, nũndũ vena mĩĩ mbee wa 60 ĩtesĩkĩe kana unidentified yĩ nthĩnĩ wa mochari ya kaunti ya Masakũ, na nĩendee na kũsũanĩa vu, na myanya ĩla yĩvo nĩ mĩnini. Ndisĩ kana wĩna livoti ĩsu, na ketha wĩnayo ĩũlũ wa kĩu, ndisĩ no ũkatheesye mwene nthĩ nesa ĩũlũ wa ĩ mĩĩ ĩno ĩkwoswa, nũndũ nĩwĩw'aa mwĩĩ nĩwosiwe vana, nĩwosiwe naku o lelũnĩ kũndũ, na nĩwetwe mochari ya Masakũ. Kũu kĩu kĩwetekana kĩkaendee. Matukũ me navu ĩtina, ona syĩndũ ii sya sivitalĩ itanambĩĩa, nye mwene natũmiwe ĩ ngavana na nathi neeta senior management yonthe ya ministry. Yes. Na twaĩ sivitalĩ. Twaĩ sivitalĩ, nĩnaendie nekalĩla ũmbano. Na syĩndũ isu syonthe ũneena nĩw'o. Kĩla kĩvo ene nthĩ ma Masakũ mamanye twĩ ona challenge ila twĩ nasyo ta county. Lakini ti ũndũ siũneena. Andũ no meũneena ũkethĩa no mavĩtũka, lakini nengĩ no ũseo metwende meenda tĩkange nesa zaidi nye nĩkyo sau. Ndiosa kwa andũ ala mekwasya sivitalĩ ĩna challenge. Ndiũmosa ta mena ũndũ. Nĩosa meenda tĩkange nesa zaidi, kana embwa ve o vandũ venda ũvĩndũa vavĩndũa. Ũlũ wa mĩĩ na mochari. Ũw'o wa w'o nĩ kana kĩla serikali nĩkwasya nĩ kana ndũkaumye mwĩĩ Makueni ũete kũũ. Ndũkaumye mwĩĩ Kajiado ũete kũũ. Ndũkaumye mwĩĩ na kũũ Kitui kana areas, counties ila itũsurroundĩte. Lakini issue ya emergency, yu ta yu kwa ngelekany'o, nĩ vaa, na numĩte, nĩũkĩte vaa Masakũ, numĩte Kitui, na kĩndũ kyeekĩka na ĩneethĩwa ndevo ndũndũ wĩka. No lasima wambie ũtwaa ũthũmũsye mũndũ. Isu cases ta isu tĩipingĩte tĩkasya isu aiye. Number two, no ũseo mũmanye Ngavana Wavinya ena karibu mwaka ũmwe na myei ĩna ĩtano kuma aya Kĩthitũ na Embu ovisinĩ. Na kyu tĩkĩte ũlũ wa sivitalĩ, sivitalĩ ĩsu nĩ ngũũ mũno wa minoma na mochari ĩno yĩ vano, ũndũ yaakĩtwe. Yaakĩtwe ya population less than a quarter ya population ĩla twĩ Masakũ. Na nũndũ ũsu nĩ thĩna tũwonete. Kĩla tiũmena andũ mayumwa, ĩmbwa yĩ open, andũ maetwe kwa wingĩ, nũndũ we kĩndũ kĩtawa capacity. Capacity nĩ kwĩmbwa tũtonya kũodi, ũkethĩa no tĩmbwe na o mĩĩ mingĩ Yumĩtw'e kũndũ kũngĩ na yu, ũyũka wone thĩna ũngĩ. Mwĩĩ nũtonya ĩmbwĩ yumw'e ku ĩkaetwe. Na kaĩlĩ yaetwe vano, ĩitw'ĩka nĩ ta yekala forever, nĩ ĩla mĩ unidentified. Na yĩkale, yĩkala ũyĩthĩa ũndũ vausũĩte. Even ona tĩna vata na tĩinamba kwongelanga mũradi ũsu ũkethĩa nĩyembwĩ ĩtonya kwosa mĩĩ o kadhaa. Yu yĩthĩa vena thĩna. Na nĩkyo wona kwĩna this outcry. Nũndũ ĩla wathi weethĩa vaa mĩĩ nĩvikie 60, na on top of that, ve ĩla ĩngĩ yĩendee kũka. Nĩwĩsĩ yĩla woka wewa nĩ ta vausũa, onaku wĩasya, "Ah, Wavinya ndeũthũkũma. Vaa kĩĩ tĩyaona." Nĩyo ũtesĩ, kuma o vaa few kilometers vaa nĩtwavika Makueni. Tũsekete vaa wavĩtũka vandũ veĩtwa Chua, vaa nĩwavika Kitui. Ũkavika o vaa the other side, nĩwavika Kiambu. Na andũ aingĩ vu nĩmew'aa mũyo mayũka vaa. By the way, kĩla ngwenda ũtavya andũ ma Masakũ nĩ kana taekethw'a sivitalĩ ĩĩ yĩtũmĩka na andũ ma Masakũ ĩno level 5, ĩno yĩ vaa yaitũ. Ona andũ ndwĩsa ĩw'a kelele vaa. Lakini andũ aingĩ nũndũ wa ĩmbwa na ũiiti, ũvw'aa ta mũseangango wa compare na areas ingĩ ndeweta. Nĩkyo wona andũ aingĩ mayũka vaa na ũkethĩa i locals nĩmew'a maisukumwa. Na mesukumanĩa na andũ aingĩ vaa kĩndũ kĩte nini. Na ĩsu nĩ fact, andũ maitũ mataaĩsa ũtavw'a. Kwoou, kũ address problem ĩ kĩndũ kya mbee, twĩna mũvango, tũsisye kana nĩtwĩkĩa, nĩtwongelanga mortuary yaitũ, eka kũ renovate ĩla ĩvo, nĩ ya kũndũ ũngĩ ũkethĩa ona nĩ modern, ti ya mũthemba ũno wa ĩno, wa mĩkombe ĩno, ona ila ingĩ private syĩ around. Wĩthĩa ĩno nĩ ĩla outdated, ya tene vyũ. Ĩsu nĩ plan number one. Number two, nĩ kũsisya masivitalĩ angĩ around. Na ala me within Machakos County membwe mai function, nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ angĩ ona ala meuma counties ingĩ no manyi makai. Embwa na ala meuma na Mwingĩ no maitĩwe Kĩthioko, ti lazima moke all the way moke kusũsya vaa. Ala me na kũu mũvakanĩ witũ na Makueni no maitĩwe sivitalĩ witũ wa Kalama. Nũndũ wĩna ndawa, wĩna matakĩtalĩ, wĩna kĩla kĩndũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwa decongest sivitalĩ wĩ vaa. Kwoou, kwa andũ maitũ, it is true, tikatate, vaikatate ũka mũndũ vaa, ona ũkathi vala ve ngavana yu nĩũkwĩa, it is true, twĩna challenge kĩla kĩnayo twĩ ta county. No kumana na ũkwati witũ, kĩmbesa sitũ, concerning sivitalĩ ũũ na health care within this county. Lakini nĩtũendee kũ address that challenge. That is a fact. Nũndũ nĩkwĩu nyie mwene, no ndembeaa kũndũ kũu, na no nĩendaa o ngasisya, ũkethĩa vaa nĩnoona maybe nĩvaĩlĩte mbwe ndakĩtalĩ, lakini ndevo, nũndũ wa kwĩmbwa tiandĩka andũ aingĩ, nũndũ nĩ na matakĩtalĩ, lakini ũka ũkethĩa aingĩ me maendee na ũsoma nthĩ sya nza. So in this case, ve ona challenge kĩla twĩ nakyo, na challenge mbingĩ, nĩ challenge syĩthĩĩtwe vu kwa vandũ va myaka mingĩ, lakini nũndũ andũ aingĩ nĩmanatũkũnĩie kura, nĩmena ma expectation mbingĩ, mekwenda syĩndũ ii syĩkwe at once. Wĩse ĩthĩa embwe sivitalĩ yĩendee nesa, embwe lelũ, malelũ ĩ sawa, embwe kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩ kĩla vandũ, embwe nĩ mataa, mataa me kĩla vandũ. Na syĩndũ isu syonthe syenda mbesa. Na ila mbesa tiũka tĩkamboa ĩkala, ũkamboa ĩkala karibu mwaka mũima. Ila mbesa ila waĩlĩte ũkwata kuma national government itavika ĩ county-inĩ. Yu yĩthĩa andũ nĩmeona serikali ũ tito tũthũkũma ũndũ taĩlĩwe, lakini vai mũndũ nũũmatavya ũw'o challenges ila syĩvo. Mũvango ũsu ndĩsĩ wambĩĩe ndĩ kana ũla wasya modern. No, yes, no, yes, no, yes. Syĩndũ imwe wendaa ũmbalance. Na kũmbalance nĩ syĩndũ syonthe, development ndyaĩlĩte ũsiw'e, yesa ũsiw'e ĩkesa ĩthĩa yĩkĩtwe mũno mũno vala nga deputy governor umĩte, kana vala ngala ngavana umĩte. Kwoou nĩ kũmbalance nesa ĩla nĩ side ĩ yũlũ. Embwe nĩveakwa mortuary kana sivitalĩ vandũ, ũkethĩa nĩyo ngalĩko ĩngĩ no yeka ata. Nĩyakwa nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ issue ĩ ya kũ decongest the center. Ĩla waseũvya syĩndũ mbingĩ, embwe masivitalĩ amembwe mena ndawa na matakĩtalĩ, ĩmaanisha sivitalĩ ĩla main, andũ aingĩ mayũka ku nĩmekũitĩwa kũũya nza na makokaa ĩno ne referral. Na in any case, Tũi campaign, mũno mũno ngavana wakothaa ũneena Machakos County Teaching and Referral Hospital. Na sivitalĩ nĩyo yaĩlĩte ũvĩndũwa yũka ũtw'ĩka yu. Kwoou, ĩla tũũneenea modern, twĩmaanisha kana nĩ that funeral home, okay, minister was ũnarivaya, na nĩkwĩmbwĩa mwe matu, ĩngĩ paa Masaku. Ĩĩ, nĩ kana tũ address challenge kĩĩ, ĩno sivitalĩ yakiwe karibu myaka mbee wa 50 mĩthelu na kwĩtina nĩ late Kyalo, minister waĩ wa afya, John Kyalo. In fact, I mean, aĩ MP wa Vati, Machakos Town. Yes. Thank you. Na ĩndĩ, DG, nenda kwamba kũne mwanya ũvevũke tũsisye namo mabosi maitũ measya ata. Asante. Nenda tũsisye namo ene nthĩ measya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, ketha nĩ ndwatonyelelaa, nĩũtavya kana nĩ Mũtongoi TV, nĩ kĩlungunĩ kya Amũka. Twĩ na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, ũla nĩ Francis Mwangangi Kilonzo. Tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa ũthũkũmi na maũndũ meũkonia ũteti kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Ndũkangũlye nĩkĩ tũũneenea ũteti na siasa nĩ 2027, nĩngũũtavya ĩtina wa ndatĩka mbũthũ, nĩngũka ngwony'e ũteti wĩlikĩla vaa. Na DG nũwetie kana 24/7 Masakũ yĩthaa yĩ nthĩnĩ wa mode ya ũteti. Nĩtũũmanya w'o ũteti ũsu nĩ wĩva. Nĩenda ũsoma maũtũmani maku yu, eka nambĩe na Facebook. Facebook nĩ Mũtongoi TV, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũmbatĩe ku kw'onthe, Facebook, Mũtongoi TV na Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Vaa nĩona makũlyo maingĩ na maũtũmani nĩ maingĩ. Eka nĩtate ũndũ nĩtonya wĩsaĩthĩa nĩnamasisya ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda wĩsaĩthĩe DG nĩwamũsũngĩa. No nĩsĩ ũmũnthĩ mwĩ na makũlyo maingĩ vyũ, nambatĩte nĩambĩĩe ĩũlũ. Twambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Basil Maũndũ, yasya, "Naomba kujibiwa hii swali. Now that there is ECD feeding in place, has government employed ECDE teachers? Number two, we have ambulance and police cars bought by previous government. Mbona hizo gari zinaishia kwa station? Mbona hazifanyiangwi service na hizo ni pesa zilitumika? Number three, bursary za county hupewa akina nani at higher institution? Number four, does our governor know that Kinauni is only ward without single centimeter of tarmac roads?" Kinauni kana Kivauni? Ndyĩsĩ kana ve ward yĩtawa Kinauni, nĩkwatie. Okay. Jonathan Massive, nĩkwatie DG no ũkosũngĩa vamwe, tiw'o? Kana ũsũngĩe one one, eh? Kana tĩkakĩle yĩmwe mũndũ. Aya, amba ũsũngĩe ũsu ĩndĩ. Bursaries. Bursaries twĩnenga syana ila needy. Na syĩnewa katika kĩla ward. Na kĩla ward yĩnewa mbesa ila isetĩtwe sya kĩla ward nĩ equal. Na ve committee kĩ mwĩao, ve committee ĩla yaĩlĩte ĩmbwe yĩna ĩicompose atongoi ala locally, ala mavu. Mesĩ vatangaswa, county yatangaza mũthenya wa ũnengane bursary nũ, ũkethĩa andũ ĩmoka, nĩmasesiwa, nĩma apply. Just the same process ĩla yĩkawa national government. Kwoou kũsũngĩa ĩkũlyo yu nĩ kana bursary syĩnewa syana ila needy na ila ina apply. Na ve o syana ingĩ ila tũtembeete tũyĩka public participation, kana ila twĩ ũthi kũu wendaa ũkethĩa kana kao kanewa either nĩ kanisa, kana ũkanewa nĩ community kũla ũendete. Syana isu ĩ list no ĩcompileawa, nũndũ syana isu nĩ syana syĩsĩwe, na ĩ syana ũtonya ũconfirm na chief, ũtonya ũconfirm na ũtongoi ũla locally kala kana kau kaumĩte. Na ũisye neo, ũyĩka background, ũisye kana kaa neo ũndũ kailye, ũyĩthĩa at least kaina mũndũ ũkatethya. Issue ya kũandĩkwa kwa ECD teachers, twĩ vu kĩsomonĩ. ECD teachers, nĩndĩ twĩ na budget ya kũandĩka alimũ. Remember, tunalikile in an extraordinary time. Kwĩna so many challenges, lakini oyu within this financial year, twĩna budget ya andĩka alimũ ma ECD. Kwoou concern ĩsu nĩ nzeo, alimũ mekwandĩkwa. Ambulance. Tũmbi vapi ala mevo. Yeah, ambulance na police cars. What about them? Asyai, we have ambulance and police cars bought by previous government. Mbona hizo gari zinaishia kwa station? Mbona hazifanyiangwi service na hizo ni pesa zilitumika? About ila twawie na twanenga security sector, nĩsyaumie mokonĩ maitũ. Yu tũiatĩĩa syĩ polisi tĩkambĩĩa ũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ wa Masakũ kũkũna national government function. It was even an anomaly. Yaĩ mistake from the word go kũtũmĩa mbesa kwĩka function ya national government. Kũu, in my view, mwĩao ndũkwĩtĩkĩlya gavana wa vinya. Na nokyo kĩtumi ũkwona vethĩiwe na audit query, ona mathĩna mataaĩsa ũthela. Ũnoni ona yu the other day there was a report. Yatĩanĩa even andũ meũtwĩka the former governor investigate nũndũ wa such things. Okay. Kwosa mbesa sya mwene nthĩ, ũkatia function ila syaĩlĩtwe kũnwa ĩ county, ũkakũna function sya national government. Kwoou, Alright. kũmũsũngĩa nĩ kana isu syĩ aya about ambulances sitũ. No twende o ta tondũ tũtonya. Ila nũndũ nayo tyo syakũa myaka ĩsu tyo mbingĩ. Twende ũsisya kũla kũmwe tĩkaũĩ ĩngĩ niũ, na ila itonya ũseũvw'a siseũvw'e. Aya, ve mũsyaĩĩsya ũkwĩtwa Jonathan Masive easya, kwa ngũlĩlye mũtongoi ũsu atĩĩ, mũtongoi mũnyuve nĩ ene nthĩ kweli, ona ethĩwa akosete ata, no nginya aumw'e suluali kweli? Nĩ Jonathan. No nĩĩsĩ kau nĩ keũka, lakini nenda kwasyo. Yes. Ĩkũlyo yu nĩ seo. Na ndiĩsũngĩa mbee wa na ndanamba ũsũngĩa. Yes. Eka nambe osa this opportunity on my own behalf na serikali witũ wa kaunti ya Masaku. Nasye nĩtwakyonie, kĩla mũndũ wakyonie. Yeah. Na ngũlilikana ona ngavana ingũlya, "What is this?" Kĩĩ ũnoona kũu mitandaoni? Mbee nambe kwasya pole. Mbee kwa Mheshimiwa Boniface Maeke wa Kalama. Wa Kalama. Number two, ta mũnyanya wa nũndũ nĩ mwĩsĩ, nĩ mũndũ nĩsĩ professionally, not even as a politician. Nasye, that is not what county ya Masaku ta serikali, ĩsu ti opposition yaitũ ya kũvũa atongoi. Ĩsu no one incident isolated. Lakini ndi go further nasye the following. Nĩtĩona vau ve mbiti ĩsu. Na mbee wa ndanaivu, nasye institutions sya serikali, whether nĩ county kana national government, syaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Ndinai ũndũ ũseo vembwe na that altercation. Ona ĩtw'ĩke ĩnaumĩte kwa mheshimiwa, kana ĩnaumĩte kwa maofisa maitũ, kũthi kwĩkanĩsya syĩndũ ta isu kotinĩ. I think vu no veĩkalĩ, no veete syĩndũ ũkethĩa nĩsyatheesya dignity ya serikali. Kwoou kwa andũ ma Kalama, kwa mheshimiwa, kwa andũ maitũ ma Masaku, na even Ukamba generally, nĩngũ offer my personal apology. Nasye, I'm really sorry about that incident. And go further, nasye saa ingĩ, yu ta yu, kwa ngelekany'o, OCS wa vaa Masaku, Yes. akatũma officers vaa akasya no nĩmeũmbana. No ũseo nga comply. Lakini makoka na mooka kaĩlĩ mooka. Maybe ndiete kĩndũ ta ngũete kau. Nĩwĩsĩ kĩla tĩonw'a nĩ vaa tĩonw'a vala vanaĩ na issue. Ti kwonw'a kwĩ ĩtina kĩla kĩnaendee. Na nũndũ kĩndũ kĩĩ ndienda ũkĩneena mũno, nũndũ kĩndũ yu kĩ kotinĩ. Kĩ kotinĩ, yeah. Ũw'o ũkesa ũkuma, na ene nthĩ ma Masaku makeka ata, makamanya. Lakini nĩyo andũ. No w'o no nonete kĩndũ kyu kĩimblamiwa mũno one ngavana Wavinya. Yes. Kĩla kyatuma, amwe measya nĩwe ona atũmanĩte. Kĩla kyatuma mbee nasya pole. Nĩ kwĩmbwa nĩ deputy governor in this county. Na in that position, mũndũ yeyote weeka kĩndũ katika Masaku no vaka kĩatachiwe na executive. Lakini ndiasya ngavana esĩ, atesĩ, the fact remains kana pe maofisa maitũ involved, including you, mheshimiwa. Remember, ye ando governor. Kũu, in this case, kĩndũ kĩmwe, we, ta serikali, nĩtũnengete ndaĩa mũno atongoi ala asakũa. Na mũno, mũno, mũno zaidi. Okay. Lakini no ũseo to reciprocate. Wĩsethĩa at least, embwa no, nũndũ maofisa ma serikali, whether national kana county, maevo mathũkũme andũ maitũ Kenyans. No ũseo nĩyo tĩima akodi o heshima ila ĩsionekana wĩsethĩa. Tĩinesovika vuvu ĩseo na whole deputy governor yũkitana na officers. You know, it's not, ti kĩndũ kĩseo. Ĩsu nĩ aibu nene mũno. Aye. Which is not a nice thing. Ĩĩ, nĩkĩ nĩtwetela, nũndũ ala manakonanaw'a esililwe 10 nĩmanalikilwe na cash bail ya silingi, was it 20,000, eh? etha nĩmanalikilwe na, yani menza ĩkoani bado yĩnamba ũthela, no mosyoka ĩngĩ kwĩtĩka kotinĩ. MC Daudi Baraka, mũtongoi mũseo wĩ vata na mwene nthĩ. Ĩsu nĩ ngalĩko ya Facebook. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa John Vundi, asya ũla wĩ matũ na ew'e. Suleiman Fan asya mwene nthĩ mbee, tũsongete ũu. Nake Gerard Ngau PK asya tuned from Kalama sub county. Wisdom Galo, as DG, His Excellency Honorable Francis Mwangangi is dispensing wisdom carelessly. Boniface Mutisya, is there war between Machakos Wiper elected leaders? If yes, how can it end? Ĩkũlyo yu nakũlw'a nĩ mũnyanya wa vaa. Aya, kĩu nĩtũkĩte vo. Nũndũ, anyway, nĩtũka ĩkũlyonĩ ĩsu. Erastus Kethya, Mheshimiwa DG mũno, wĩa wake na governor nĩ mũseo mũno, kũnenga syana bursary, kwaka malelũ, kũnenga ECD lĩu na yĩia, kwaka sivitalĩ, kũete ndawa, na Mulika Mwizi mũkũlye, ve Mulika Mwizi wathanie vaa AIC Kariobangi ũyũka ĩndĩĩ na Mulu Mutisya mevingũa ĩndĩĩ nũndũ nĩ vathelu. Ũsu etawa Alex Ngila. Mbĩtĩkĩle nambo soma soma maũtũmani wa DG nũndũ ĩ maingĩ. MC Turning Point asya Honorable Patrick, okay. Ũno ene asya Makau nĩwe ũkĩte ta governor. All residents are set for him 2027. Okay, so woni wake, kĩla woni nũnengawa ndaĩa. Fred Ataboy asya imagination, tick, satire, tick, grammar, tick, lies, tick. Ndĩsĩ amaanisha ata. Fredrick Mutiso, Mheshimiwa DG, mwĩ na mũvango mwaũ kuhusu lelũ wa Mlolongo Police Road, Phase 3 to Gossip Road, that is in brackets Ring Road. Secondly, drainage ya vaa Mlolongo mwĩ na mũvango mwaũ, nũndũ ĩvinda ya mbua Mlolongo yĩthĩawa yĩ ndia ya sewages kĩla vandũ. Ya katatũ, Mlolongo vai soko, Mlolongo ya na ũtukũ na mũthenya. Vaa nĩvaĩle kwĩtha ve soko, lakini ũkathi vala kũteawa syĩndũ sya soko nĩ plotinĩ sya ene, na kwaua vaiendeka nĩ mũtondo wa sewage. Nĩ Fredrick Mutiso, SG, Bunge la Mwananchi, Mavoko Mlolongo. Eka ndikasome mũno maũtũmani, makũlyo makesa ĩthĩa me maingĩ, ũlwe nĩ amwe. Kyo ũka reply asu. Nditiyosoma ĩmwe ndisũngĩa, lakini wasoma maingĩ. Ti maingĩ mũno. Ngewa ya Mlolongo nũndũ wa time. Drainage, last time no twameneneie. Nambwa no ũlilikana. Yeah, yeah, yeah. Under national government, ve muradi major wendee ũfinance-ĩtwe nĩ Belgium government. Na nĩyĩendeesye na muradi ũsu. Number two, no kũregulate ũndũ kũendee na kwakwa. Mlolongo nĩ kana wĩsaĩthĩa at least andũ ĩmaaka as per the plan, kĩndũ kya mbee. Nũndũ syĩndũ isu mbingĩ sietetwe nũndũ wa andũ kwa kĩla mũndũ aiũwa kĩtheka na aiapproviwa na aiaka. Tete ũconsider some of these facilities like drainage. Kwoou nĩ long term, nĩ problem major ĩla ĩtonya ĩmbwete ĩtakua kyumwa kĩmwe kana o mwaka ũmwe kũsolve, but nĩ problem ĩla yĩendee. Kĩngĩ nĩnakũlw'a about atongoi ma Wiper kwĩmbwa na kaũ. Kyanaiwa kĩndũ kya ũkosa. Wĩsũngĩla. Ũneenea ĩũlũ wa elected leaders, asu ma MPs. Na wesa ĩthĩa ve ma MP, kĩsanga kĩĩ kyaumĩla kya Mheshimiwa Maeke, kĩla nĩ kĩko kĩneena aibu mũno. Atongoi nĩmananeenie atongoi aingĩ, amwe ma MP, nũndũ nĩ kĩndũ kĩsĩkĩe na kĩndũ kĩnonekie kĩla vandũ, Mheshimiwa wa Matũngũlũ, Stephen Mule, Mheshimiwa Basil, katĩ wa atongoi angĩ, Mheshimiwa Caleb Mule wa vaa Machakos Town. Atongoi aingĩ nĩmananeenie na wesa ĩthĩa meelekelya kana metũla mũtĩ Gavana Wavinya Ndeti, na wesa ĩthĩa nake Wavinya nũnayumĩlilye asya kana ayumbe malũnge silikalĩ ĩla nene, maumane na silikalĩ ya kaunti. Na twĩ o vau, nake women rep, ũla nĩ Mheshimiwa Kasimbi, nake wetha asya kana nĩ ta ve na mũvango wa kũminana na ũtongoi wa aka nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Yu ĩkũlyo yakwa nĩ, Mheshimiwa, ĩũlũ wa oversight. Ayumbe kuma kauntinĩ ya Masakũ moona kĩndũ kĩteũthi nesa, maĩle ũkilya ĩĩ kana nĩmaĩle ũneena? Nĩneewie wasya, etha ve na thĩna wĩ vandũ, amwe no ma kyama kya Wiper, kĩndũ kĩu nĩkyaĩle ũshughulikwa kĩ kyamanĩ. Ndũkwona ve waĩlwe etha no kĩndũ kyeekĩka, atongoi maketha na ũthasyo wa kũkĩneenea nthĩnĩ wa kaunti yoo? Kwa ngelekany'o, kaunti ya Masakũ, kĩla kyaendeea, ma MP nĩmaĩle ũsiĩĩwa kũneena ĩũlũ wa kĩla kĩendee Masakũ. Na vai mũndũ ũmasiĩĩa. Vai mũndũ ũmasie. Let them, eko maendee na biashara syoo ila menasyo, lakini within their mandate. Karibu kuma tasakũa, Erastus, yes, nĩ ũmwe katika ũla wa andũ ala ma kaunti ĩ mavindĩtye kĩsiasa. Ndaĩka no mbĩthukĩĩsye. Ona syĩndũ mbingĩ ona ingĩ ikũnawa syũngwatany'a mwene ta mũndũ. Nĩnĩvindasya ũkethĩa ndikwetyu. Na kũvindya ti kwĩmbwa nĩ mũtũndũ. Nenda kũkwĩa, nĩnzyaĩtye. Ona mbee wa kĩsanga kĩĩ kya MCA wa Kalama kwĩkĩka, no new'a atongoi ũndũ mananeena, nũndũ maneeka. Kwoou in this case, yes, statement yakwa ya kwasya kwĩa ayumbe maitũ, tĩsisye vakembwa Mwangangi ĩkie kosa. Twĩna party mechanism. Nĩasya ũu nĩkĩ? Atongoi amwe ti ma kyama kĩmwe, ti ma coalition ĩmwe, nĩtwĩona mayũkĩla ũkethĩa nĩmeũvũa atongoi angĩ twĩ othe ĩ kyamanĩ. Yes. Na yu iseng'ai, tĩ o mwaka ũmwe kuma tasakũa na twaya kĩthitũ. Syĩndũ imwe nĩnĩendaa ũmbanonĩ wa NEC, ĩla weetwa na nembwa nĩ aware kwĩ ũmbano wa NEC nditĩaa. Ndi vandũ naathi ngew'a Mwangangi ekĩte. Ndi vandũ naathi ngew'a Gavana Wavinya ekĩte. Lakini already, na ti atongoi aingĩ, no atongoi elĩ kana atatũ. Nĩ meona ta ve kĩndũ kĩngĩ maĩlĩte, kyoo maĩlĩte ũmbya vaa ũse. Tĩte ũno ta ngavana, tĩte ũno ta senator, na me maendee ũseũvya structure yoo. Lakini wasisya, atongoi asu nũũmona maumanĩte tina na our party leader. Yes. Mathi kũla kũngĩ mekwasya nĩmaũngamĩte meũmwĩtĩsya kĩvĩla. Lakini maendee ũkũna ĩ kyama vaa nthĩ. Ve ũndũ ũla kĩngĩ, syĩndũ ila ingĩ maendeesye. Vo ngwenda kwasya ĩ. O, yu embwe nĩmakwatie mena ngavana woo na nĩtĩmene no ũya nĩtene ũla meũta. Then, o naitũ ũtĩtĩkĩla. Ũla ũnaĩ namba ilĩ wa ũsu, kana ũngĩ ũla ũnwenda ũkĩvĩla vu wa kyama kitũ o kĩĩ kya Wiper. Tĩtĩkĩla o naitũ ũtai vuvu, naitũ ũtei o nake, toneka o nake. Nĩ kana wĩsa ĩthĩa at least nĩ tembo tĩmwe. Na kĩndũ kĩĩ kya thiu, yĩmaanisya kaũ wa siasa vaa Ũkamba ikathela. Yĩmaanisya service delivery nĩtonya kũaffectiwa. Yĩmaanisya ona ngewa ĩno tĩkwasya Mheshimiwa Kalonzo nũkwĩtya ũsumbĩ. Akakilya asya atembete athi Kisii ake ona nĩtĩona kwa kũndũ kũilyĩ, ona mbee mai vamwe mwemba ũkita na inyuĩ ene kwa ene. So, ĩ point yakwa ndinene ũu nĩnasya, ti kwĩa aheshimiwa maitũ either MCAs kana members of parliament maikaneene. Lakini syĩndũ imwe mekwĩka nĩsyaĩlĩte ĩkwa within o kyamanĩ ũkethĩa syĩndũ imwe nĩvewa ĩ ngavana Wavinya. Paa nĩ ta, ti ta wendete nesa. Na kĩndũ kĩĩ kĩyũtwĩka nesa ta kyama. Mwangangi, paa ndũkwĩka nesa. Nũndũ kĩndũ kĩĩ tĩũkũtwa, nĩkĩkata, nĩkĩũtũ affect kĩ kyama. Baada ya myaka ĩlĩ ĩtatũ yũkĩte, kĩla mũndũ nũkwĩmbwa yĩyumĩlya. Asye, Mwangangi nũenda kwĩmbwa wĩ MCA, Wavinya nũkwenda ĩmbwe mũsumbĩ, kana mũndũ ũngĩ nũkwenda ĩmbwe kĩna. No yĩthĩa yu ĩvindanĩ yu, during that time, andũ maitũ nathũkũme. Lakini twasyambĩĩsya kĩĩ at this early stage, wĩmbĩa nĩtĩsa ũthũkũma andũ maitũ? No. Service delivery to the public nĩ kũaffectiwa. Na ĩsu ĩyo point yakwa. Na twasisya, nenge example ya kyama kĩngĩ anywhere Kenya, be it Kenya Kwanza Coalition, be it ODM, be it DAP, be it KANU, nĩ andũ angĩ meva ayũmbe moo meũvũa ngavana woo tondũ ayũmbe, mũyũmbe ũmwe kana elĩ vaa Masaku mekwĩkania, na we are with the same party. Ĩla meũthi ũkwatana na andũ angĩ. Kũmwe kũmũvũa. Kũmwe kũmũvũa, kũmũlũnga nĩ tata. Kanenge example ĩmwe ya ũmũlũnga. Ĩla ũkũkĩla ũkasya, ũka accuse, ũkasya, Gavana Wavinya ndetie wona atũmie andũ makavũe mheshimiwa. Nĩngũ take responsibility. Nũndũ ĩvatonya ĩmbwa either ũmwe kana elĩ ma officers me under ithyĩ kauntinĩ. Lakini kwasya nũnatũmie andũ wĩ mini ĩla ngalika vaa ngakwatwa na asikalĩ. O yu nĩ Ruto eũ watũmana. Is that what we are saying really? Kũu, isi syĩndũ ino twaĩlĩte ũisya nesa tũkembwa ti fair. Serikali ĩ serikali. Na ve syĩndũ mbingĩ siendee, mbingĩ, mbingĩ, mbingĩ nzeo. Lakini nĩo ve syĩndũ ingĩ itonya ĩkĩka naĩ, na ĩndĩ ũmini mũndũ e at the level of governor, kana e at the level of deputy governor, kana e up there ta minister, kana ta chief officer. Syĩndũ ii no embwĩsĩ kĩla kĩendee. Ve possibility. Syĩndũ imwe no syĩkĩke, na ũkethĩa mũndũ mũnene ndesĩ. Na kyu kyo ngwenda ũmakosoa ngũmea, nĩmaĩlĩte kũatĩĩa makathĩ. Ithyonthe, including you, Governor, tell us, this was not a nice incident. Incident ĩĩ ndĩnaĩ nzeo. Mũndũ w'onthe mũsakũe na mũtongoi yeyote na andũ ma Masakũ onthe nĩmaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Lakini kyu ti neno, tiyaĩlĩte kwa kyatachiwe nĩ either Wavinya ũtũmanie, kana Mwangangi ũtũmanie, kana nĩ kwĩmbwa mũndũ ve kĩndũ ũneena. Nĩwĩsĩ, Erastus, can I tell you something? Yes. Oyu nĩ kũlea kwĩw'ana na mũtongoi mũna. Na ngauma vaa ngathi kũla umĩte. No kethĩa andũ mayĩenda, mayũmbena nũndũ meona ndekwĩw'ana na mũtongoi ũla umĩte, yes, that particular area. Na andũ saa ingĩ nĩmekaa, even in US, even in advanced democracies, andũ syĩndũ ii nĩsyĩkĩkaa nũndũ andũ mombĩtwe me ma emotions. Yu kwoou, syĩndũ imwe nĩtwaĩlĩte ũsisya. I expected incident ĩĩ yeekwa ta eka ithyonthe ta kũlanĩlye ta ũtongoi wa Masakũ. Why has this happened? Nĩ kyaũ kĩla kĩkiwe? Tĩkaatĩĩa, tĩkethĩa ti criminal element, nĩ maofisa. What action can be taken? Na collectively tĩ ithyonthe tĩyũngama mheshimiwa mwĩai asakũĩtwe ũndũ tũsakũĩtwe. We are sorry about this. This was not intended. Lakini eka law ĩtake its course. Okay. Ũkethĩa nĩ kĩndũ kĩĩ, nĩ kĩndũ kĩlea, kĩikwosa ta kyosa sya siasa nĩ kana ũtũmĩe ĩsu ta ngundi ya ũkũna mwenzako. Ĩĩ. Yes. Wona kĩnalikilwe siasa mbingĩ. Kĩna siasa mbingĩ ite nini. As much as personally ndikwa agree na that kind of a thuggerism. Ĩĩ, ĩĩ. Ii siasa mbingĩ in the matter. Ĩĩ, na ndĩthukĩĩsya party leader wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kanisanĩ ngalĩko sya Kajiado, nũneethĩiwe yoneka ta ũkũ accuse national government, aiweta maybe maeke nĩ ta mũtũme. No wĩthĩwe kũvalany'a kyama kya Wiper. No wĩthĩwe vena forces imwe syumĩte nza sikũka, sikũetwe nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ kũvalany'a ũtongoi wa gavana Wavinya Ndeti. Kwa woni waku from where you sit. Peo that possibility. Peo that possibility, lakini information ĩsu ya party leader waitũ, nũndũ ndinayo, ndimĩlea na ndimĩtĩkĩla. Na nũndũ mbee ĩ kyathĩnĩ mbee ndinaĩvo. Na taeka ĩnaĩvo, amina kũkwĩka, nĩngw'a nĩnamũkũlilye. Lakini at the level of the party leader na mũndũ wĩthĩĩtwe e vice president of the republic, ũsu mũndũ wĩna intelligence ya nthĩ kw'okonĩ kwake. Kwoou syĩndũ imwe ndũ rule out. Kya kelĩ nĩ ĩmbwa wĩsĩ, ĩno ĩ political government. Yes. Ene nthĩ maamũkie kwakya maimakũnĩa kula. O tondũ national government yĩvo. Kwoou, nũndũ tiendete ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte. Yes. No mpaka wĩsethĩa ala mekũya national government, mana ũtena, wĩ Ilovi na ndwĩ na county ya Kiambu. Ndwĩ na county government ya Ilovi. Ndwĩ na county government ya Masakũ. Ndwĩ na county government ya Kajiado. No mpaka ũkembwa wĩ kĩvĩlanĩ kyo naku ũkambĩĩa ĩsilya, what can you do? Nũndũ nĩ very critical within metropolitan, yes, national government kwĩmbwa na those counties. Kwoou syĩndũ imwe ndi rule out, lakini kĩla nĩkĩtĩte ũmanya, ĩ county ĩ yaitũ yĩ siasa mbingĩ. Kaunti ya Masakũ ĩ siasa mbingĩ. Ĩ siasa mbingĩ mũno. Aya, eka na ingĩ unnecessary. Ĩĩ. Yes. Eka tũminũkĩlye maũtũmani vaa nũndũ nĩ maingĩ o mũno. Mũtongoi TV nĩ FKFR Dominic ngũlĩlye DG wa vaa, hai. Ve kamwana twaandĩkĩie valũa kaete ovisinĩ kwake last year nũndũ wa school fees na tũyaakwata ũsũngĩo kũvika ũmũnthĩ. How about that? No wĩtha wĩsĩ case ĩsu? Nĩwaweta syĩtwa kaumĩte va? Asya etwa FK Dominic, ndanaweta umĩte va. Maybe. Nditonya asya thĩ kana je. Okay. Ĩsu nĩ ofisi na, nĩ ofisi nene ina department. Thaetie. Syonthe ila nakwata, I act upon them. Kũĩ nũndũ wa kwata. Na ndi act kana mbo kũmake kĩndũ kĩmwe wamba ũkwatya. Valũa mbingĩ ila itonya ũkasimbwa ienda andũ aingĩ nĩmatethya. Na vala naatĩa case, nethĩa nĩ case kyaw'o, case ĩtonya ũtetheka. Na nĩ na those resources, nĩnĩendaa either my own kana my friends tũkatethya. Ila ingĩ sya kwenda nasisya nethĩa kĩno no case ĩtonya ũtetheka within the government, nĩnĩmakĩaa kwa department ya education. Okay. Kwoou, maybe embwe maandĩkie na ũmeoniti maatĩĩe. Na maybe maimantha mũthenya mambone nĩ ovisinĩ. Nĩ kana nĩmanye ĩ case ĩilyĩ ata. Nũndũ nditonya nasya ĩĩ nĩnonie kana ndyaona, kana ndwaona. Ve o vinya kũlilikana kĩndũ kyokwa. Asante. Hai Mũtongoi TV nĩ Martin, nĩ mũvea mũno kũete DG studio. Nĩw'o asyai ma ECDE nĩmaneetiwe 200 ma maziwa ya mama, sukulu ta Kayata Primary School na ingĩ mbingĩ vaa Matũngũlũ sub-county. Ila cases nĩ isu, ũsu nĩ ũmwe, nĩkwatĩ ũsu nĩ mũsyai. Na nĩ waisye nũkwatĩanĩa na kĩu. We wa Kayata? Ĩĩ, Kayata. Ndĩsĩ vetawa Kayata, ĩĩ, primary school. We ngũkwata that information. Na ũkambatĩa within the course of the day, nĩ ũkũnenga proper, eka nĩ atĩ ndika mislead andũ ma Masakũ. Ĩĩ, good. Ĩsu nĩ aibu on my part. Ĩĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Nico Wambua. Where does inspectorates take orders from? Sũngĩo ĩmwe ĩmwe tũvĩtũkĩte. Twende. Inspectorate ideally, pe commander, ũla overall commander, ũla waĩlĩtwe ku issue those commands. Kwoou mosa command nthĩ mbwa yĩmwe. Aya. Mwaina kũkita, manyai mũkita Kalonzo, please. John Munyoki. Aha. Ũsu asya Masakũ mokite, mokita Kalonzo. Wavinya, kazi yako iko sawa. Titus Musyoki. Ibrahim Mujukuu, ask Mwangangi what happened to Tala Town Playground. Kana mendaa vandũ va ũvanda mũsele. Yeah. Wasũngĩa ũsu. Nĩ vavanda mũsele. Tala Playground, yekiwa ata? Kwekiwa ata? Yeah. Nĩwĩsĩ ndanatũtavya vu ĩkũlyo nĩ kyaũ? Playground, nĩ ndĩ vandawa mũsele. Nĩwĩsĩ ndiũkwatya ĩkũlyo. Aya, labda oke ĩngĩ. Labda oke ĩngĩ ĩndĩ. Nĩ kana wĩsĩ ĩthĩ. Yes, nĩ clear. Wĩtũma ũtũmani, tũma kĩndũ kĩkũeleeka nesa. Erastus, kwa ngũlĩlye Mheshimiwa Komolilwe nĩ kĩsio kya Mumbuni North Ward, kuma Mweshi Kavũũ atũtia mena mũvango wĩva wa development Mumbuni North? Second, mavangĩte ata kũkwata ndongoi ila syũkĩte Mumbuni siendee na kũlobby development Mumbuni? Okay. Ve maendeeo maendee Mumbuni. Maingĩ. Mana tĩithika Mheshimiwa waitũ na Ngai amũthũmũsye nesa. Nĩtwaisye gavana nĩwe acting MCA until mekwata MCA ũngĩ. Na nĩnonete syĩndũ mbingĩ siendete Mumbuni. Ndikwata. O ũndũ ward ila ingĩ siendee, now'o Mumbuni yendee ũkwata haki yayo, including even bursaries. Personally, nĩnatie nona even list. Na nĩkwatya nĩ among ila sya mbee kuma Mumbuni North. Kwoou tiaũla. Aya, Joseph Musyoki. Mheshimiwa, I was there and it happened during the day. And the inspectorate used force from the word go and wanted to put Honorable Maeke to a private car, and the way I know you as a lawyer, if it was you could resist. Let's not play with people's lives. Aya. Nĩkwatĩ uva ĩkũlyo ũsu nĩ woni, kana nĩ ũtũmani tu. Nick Franco, tavya DG kĩ mambĩĩe kwasya kũla kwĩ MPs nĩmekũvũa governor, makaendaa na makaete mũndũ ta county government kĩmamina vyũ. Andũ ala athũku nĩ ala me vakuvĩ na governor na makwete kwanangĩa governor county. By the way, statement ũnaisye, o nenyu no mwete o mũndũ ovo. Kwa clarify, ũnamaanisha ata? Ve amwe mekwona ta mũkĩko kwete o mũndũ, ketha nĩ o kaũ. Ti kwete mũndũ, kĩla tũkwasya, Yes, yes. Kĩla tũkwata no kĩndũ very simple. Ngembwe nĩ ngavana wa county, na tĩ ma kyama kĩmwe, na wĩtembea na mũndũ ũngĩ ũmaketi ta ngavana. Ĩtĩkĩla onakwa nooka kwaku ala meũkũvinga nĩthũkũma namo. Ĩsu yo, simple as that. Aye, yes. Ona nĩkwatya vai twĩsaendeea mbee wa vau, kĩu nĩwasũngĩa. Steve Mũtĩsya, Lois, nenge ndatĩka syaingĩva mũno, itatũ itano tũmine. O vaa Mombasa, Kongowea watching live, ngethesye Mheshimiwa Mwangangi, alafu mũkũlye nĩkĩ Mheshimiwa Maeke ũnaumiwe ngũa Steve Mũtĩsya. Nĩkwatya kĩu nĩtwaneenea. Mheshimiwa, since you were an MP at some point, what can you advise this current team of MPs in Machakos? The other day, umeambia Mutemba Mavoko MP asilete vita ya familia Machakos as a cousin to the governor. Ko wĩna thĩna mwaũ na governor? Mwanzia KE. Ko wĩna thĩna mwaũ na governor? Mwanzia KE. Mheshimiwa Makau. Ũsu yasyoneie Makau ndakaete kaũ wa mũsyĩ nthĩnĩ wa Masakũ. Oh, isu ti siasa. Ila waisye Masakũ syĩthaa 24/7. Siko nau. All right. Wena kĩndũ kĩngĩ ũkwongela, we wonengane ũtao? Advice kwa seconds, ũtao, kwa MPs. Kwa, ti MPs, eka nĩ nene generally, nye nĩ nthĩnĩ. No ũseo ta atongoi ala asakũe, tũkekũlya ĩkũlyo, ĩndĩ ta asakũe twĩka ata? Na mũno mũno nĩ kũ make sure nĩtwathũkũma andũ maitũ ma Masakũ. Kwoou, tĩkei andũ maitũ mbee, wĩthĩa nũndũ ũseo. Na tũkeka kĩla meenda, tũkamethukĩĩsya zaidi. Okay. Nũndũ wangũlya ĩkũlyo specific, MPs maitũ nĩ, aingĩ no mekĩte nesa, na nĩngũma congratulate no ũndũ wa maybe kĩla masakũĩawa. Lakini ve kĩndũ ngũmakũlya mekange zaidi. Devolution nĩ ta yĩendee na ũkw'a. Me vovo. Ndyaaĩw'a ũmwe ũnũkwasya ĩ, ĩla Azimio ĩna campaign ya ĩnasya minimum of 30, 40% ya national revenue ĩkatwawa kwa counties sitũ. Yes. Nĩ kana masivitalĩ ati ũtinda tĩineenea membwe na mbesa itonya ũmaseũvya mwene nthĩ wa Masakũ na Mũkenya yeyote akatetheka. Serikali ĩno yĩvo ya Kenya Kwanza nĩyaĩtye minimum of 35, na on top of that mayongela functions ila sya still sio katika national government na mbesa ila itialĩte kuku sya devolution ithe. Mayaĩsa ĩkachua no mũnthĩ. Ndyaaĩw'a mũmbunge ona ũmwe vaa Ũkamba na even vaa Masakũ ũnũũneenea syĩndũ isu. Kwoou nĩvo ngwenda ũmea ĩ, kindly tĩikekee ũteti mbee mũno at the expense ya andũ ma Masakũ. Ona ngavana Wavinya tũkamwenda ata, unless tũvĩndũe constitution, akai mũno athio term syake ila syĩkĩtwe katika katiba. Yes. Ona taembethw'a Mwangangi vaa no ende ngavana wa Masakũ, ona andũ ma Masakũ makambeta ata, ndiĩsa ĩkala milele no ngauma. Lakini ĩkũlyo kĩmbwe yĩvo, ĩla waĩvo, what did you do? Weekie ata? No, no, weekie ata? Nĩ kũkwatya siasa ĩ, niwe takwona Mombasa, ndikwona Kisumu, ũkesa ũthũkũma andũ ĩndĩ. Andũ maosa kwĩya kĩu. So in this case, nĩngwasya ũtongoi witũ mũno mũno. Taeka atongoi maitũ, o maikũna maũndũ ala angĩ nũndũ mena function itatũ. Itatũ very critical na sya ũ transform nthĩ yaitũ. Taeka imongela, makakĩteki personally ũkethĩa nĩmaũkitĩa devolution Kenya. Nũndũ ona ĩla gavana Wavinya uma, vakasakũwa mũndũ ũngĩ wa Masakũ ta gavana. Na mũndũ ũsu akembua aienda resources iti ũneenea ũmũnthĩ. Nĩ kana athũkũme andũ aa ma Masakũ ĩsethĩa at least county yaitũ nĩyokĩlaa na yembwa yĩ county ĩmwe katika county ila siendee nesa. Okay. Kwoou nĩ makũlyo kwa ndaĩa, tineenee devolution mũno, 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 na ti maiete petitions, maineenea mbunge, maineenea kĩla vandũ. Kana ĩsethĩa mbesa isi oka kũno yu. Yu ĩndĩ mbesa sya mina ũvika vaa nĩmeasya, "Ĩ, ii mbesa mwĩ nasyo. Ĩkai kĩ, ĩkai kĩ." Ti kwasya mbesa mwĩ nasyo, nĩyo mbesa ila syĩvo, no ta sya kũĩva andũ mĩsaara. Ĩĩ. Yes. Aya, twende no mina, twĩna ndatĩka 4 tũmine. Lazarus Musyoka. Good morning, Erastus. Kindly, kũlya DG atũtavye kĩtumi kĩseo kya private ECDE children kũvatwa ĩia ya gavana yĩla yĩetetwe kwĩsĩla mbesa sya mwene nthĩ. Kĩu na kĩw'ũ yu kya private. Nĩmeũvatwa yĩia. We, is within the policy, eka nĩsũngĩe kĩw'ũ wakwa. Lakini nĩngũ confirm. Juu point ya kelĩ ngwenda confirm, lakini nĩngwenda kwasya ĩ. Ndambĩĩsya the word private. Ĩĩ. Na isu kosi katika our mandate. Ila private, ũla mwene ũla ũendeesye vu ndaĩlĩte ũmanthĩa syana yĩia na imanthĩa lĩu. Asya, yu ino sya asya public. Ĩĩ nĩ ya mbesa ya mwene nthĩ. Nĩ sya mwene nthĩ, lakini the word private. The word private. Private. Isu nĩ ũvata. Kĩmwĩao, ndi ũndũ county government yĩkĩa mbesa ii sya mwene nthĩ, nũndũ nĩ kĩndũ, kyu kĩndũ kya binafsi kya mũndũ. Private, that is what it means. Ĩ kĩndũ private kya mũndũ. Nĩtĩsĩ syana ila syĩ vu nthĩnĩ. Yes. Syana isu nĩ sya asyai ma Masakũ. Nĩsyĩsĩ na ekali ma Masakũ aingĩ. Nĩtĩsĩ na akũni ma kula ma Masakũ. Lakini ĩla watwaa kĩndũ private, kĩndũ kya mwene, ichu nĩkyavetanga mandate ya governor Wavinya na serikali ya county government ya Masakũ ya kũtwaa ũtethyo vandũnĩ vau. Okay. Nũndũ watwaa nĩwatũla mwĩao, na wĩwa ũtwaie vandũ kĩndũ kĩka benefit somebody privately. Mark White, nekwatĩ nĩsoma maũtũmanĩte elĩ atatũ tũmine, nũndũ nĩ maingĩ vyũ twĩmina onthe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mark White esya mũvango wa yĩia nĩ mũseo syananĩ. Nĩkĩ gavana Wavinya wĩkĩte visa wake na etũmĩa mbesa sya silikalĩ, na President Moi ndaaĩkĩa visa wake nũndũ atũmĩaa mbesa sya silikalĩ na twayĩtaa ya Nyayo? Aya, kĩĩa kwanza ũsu akyona na visa, easya visa wa gavana ela ĩthava. Ĩsĩ kana no ũsũngĩe vu. Nũndũ nĩ makũlyo ũkũlĩtye. Kũlĩtye nĩkĩ? Ĩsĩ no wĩna ũtonyi wa ũsũngĩa ĩsu. Kenya, visa tio symbolism ya this thing was did during, this is a policy being implemented during my time. Kwoou, I think, ndisĩ mwĩa ũndũ ũkwasya, lakini ndika ndika comment much about it. Good. Yes. Maxwell Mutua, gavana wĩa wake nĩ mũseo vyũ, andũ ta Mwonga na ala angĩ meũvũa gavana, Ehe, ũsu no, ayasya no personal gains meũmantha. Elizabeth Mwando, kazi ya Honorable Wavinya iko sawa, mwene nthĩ wa Masakũ athũkũmwe, my governor. Keep the fire burning. Main Switch Steven, ngethesye DG Mwangangi mũno, na aitavya andũ mavete siasa level 5 vyũ. Governor Wavinya Ndeti athũkũmĩte nesa. We love the good leadership skills you possess together with our governor Wavinya. Keep serving the people of Machakos County and God will bless you, sir. Meshack Kamoto Music KE. Ũngĩ va nĩ haraka haraka, maũtũmani elĩ nĩ mine. Ngethesye mũnaa ũũ wakwa, ũnwetwa PK Mũtũa. Ũũ wĩ mũnaa wake. Na ĩndĩ wa mũthya, Jackie Tali Mrefu yasya, mbona hataji ni miradi ipi imefanyika Momboni, taja zote. Wandũweta miradi ĩla yendee Momboni ĩva? Erastus, no tĩkwete honest kwa andũ ma Momboni North, no yĩtĩkĩla ndiũnenga list from across miradi yonthe ĩla yĩkĩtwe Momboni up to this very moment. Ndikawete ngwĩ bursary, ngwĩ thĩia, ngwĩ Lakini yo yĩvo. Yes, okay. That one I can ascertain. Nakwĩa Governor Wavinya we acting MCA wa Momboni. Nĩ mũndeputizĩte. Okay. Na nĩngũũtavya nesa, Momboni North, despite kwĩmbĩa Mheshimiwa Ngai amwosie, ndĩtiĩtwe ĩtina in terms of development. Kĩla maĩtye nĩ mũndũ wa articulate issues yo in the assembly. Lakini maũndũ moo nĩmaendee. Maũndũ moo nĩmaendee. Eka tũmine na ũtũmani wĩ vano. Ola mũsyaĩĩsya nĩwesa ũthesya. Mũtongoi TV nĩ Father Dominic kuma Kanzaru Parish. Nĩkũlya DG ve kamwana twaandĩkie valũa kaete ofisinĩ kwake nũndũ wa sukulu fees na tũyaĩsa ũkwata ũsũngĩo kuma last year. Ũsu nĩwesa kũweta nĩwe ũ? Father Dominic. Ĩĩ, Father Dominic, Kanzaru Parish. Kaisisi na maybe syĩndũ isu syoka ona saa ingĩ ona itavikĩte kwakwa nitonya twawa kwa department ya indi. The relevant department masisi. Thank you. Father taika ivatonyeka akandũmĩa those contents nĩ kana specifically nũndũ wona kana ke kuma within the church setup, whether Catholic, AIC, ABC, whichever church, it means that is an indication and we take it very seriously. Kwoou nĩ ya Father kwa ndaĩa. Ona na Father, andũ atũme o vano nĩngũnenge, tiw'o? Atũme oyu. Yes. Father atũma kwa 23915. Wewe watũma ũtũmani no inye ngwona nĩ weka, nĩngũnenga mheshimiwa tũtaumalĩte. Na nũndũ masaa maitũ nĩmatwonie mũongo. Kwoou Father tũma oyu, yu Father Dominic. DG, masaa maitũ meatũkya vu, nĩnĩsĩ twĩ na maũndũ maingĩ tũtonya ũneenea. Ĩndĩ nũndũ wa masaa, kwa ndaĩa nenda tũminie vau, ndatĩka ĩmwe, ndeto syaku sya mũthya ĩũlũ wa kĩla tũendeesya ũtongoi kauntinĩ ya Masakũ, ũteti ũla ũendee, na wĩneena na Akamba onthe ala masyaĩtye Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Asante, Erastus. Nenda ũneena o syĩndũ ite mbingĩ. Kya mbee, ta atongoi, tũte asakũe ti andũ maitũ mbee. Na tũimanyaa kwĩ o Ngai wĩ ĩtunĩ. Syĩndũ isu syonthe tũkwĩka, no ũtonya ĩkoyona twaima mũndũ, lakini ũkethĩa nĩwe ũkwĩyĩima we mwene. Number two, nũseo ta atongoi ithyonthe tũkwatane mũko, tũkwate mbau maendeeo ma kaunti. Point number three, kwa ayũmbe maitũ, devolution ndĩkakw'e mokonĩ menyu. Sisyai ũndũ mũtonya kwĩka. Syĩndũ ila taathiwe sya kwongela devolution mbesa, mbesa kũka on time, tafadhali tĩw'e mũineenea syĩndũ isu, nũndũ isu nĩsyo syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ. Isu nĩsyo syĩndũ ila siũthi kũete mwene nthĩ wa Masakũ kĩw'ũ, embwa sivitalĩ ũendeka vandũ wakwe, embwa nĩ lelũ ũendeka vandũ ũtemwe, embwa nĩ thĩna wowote wa community, ũkatethw'a mbesa isu, lakini Akamba masyaa nthĩ ici ineenawa. Kwoou, ĩla tĩũneena maendeeo, maendeeo, nayo tĩikũthi kũkitĩa i mbesa syũke, vau vena challenge. Na kya mũthya, nĩtĩendee kwĩyũmbany'a ta kĩsio kĩĩ kya Ũkamba kana Eastern, tĩumye mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Kĩndũ kyu kĩyĩumw'a tĩyũkita na ithyĩ ene. Nĩngwenda siasa syambe iwote oyu. Na o tĩsĩ tĩsaosa, na yu ti kwasya kana neeka naĩ ndikatavw'e, lakini tambe atĩĩa laid down procedures na mechanism, nĩ kana wĩse ĩthĩa ithyonthe tĩiũkosoanĩa, tĩiũneenanĩsya kũũya kwa ene nthĩ, nũndũ ĩsu saa ingĩ no nĩete aivũna. Kwoou nenda tĩithũkũma tĩ ĩmwe. Embwe kwa ngelekany'o nĩna issue na mũyumbe yoyote, either nĩ wa Mavoko, wa Matũngũlũ, kana wa va, ũkethĩa at least nĩnamantha nzĩa ya ũmũneeny'a we mwene, kana kyembwe kyu kĩũtonyeka tĩkatwaa kyamanĩ, kana ũkethĩa ta Akamba nĩtwonekana twĩ na ũtongoi mũseo ũtonya ũtwaa mbaĩ yaitũ mbee, na ũtonya ũtuma ndaĩa ĩla ĩtwĩe vo yĩendeea. kwĩmbwa yĩ vovo. Ndikwenda siasa itonya kũete kaũ wa kĩsiasa katika Ũkamba witũ, katika kaunti yaitũ, katika any part of this Ũkambanĩ. Kwoou nũseo ti kĩndũ kĩmwe, tikũna kĩla kĩndũ kĩmwe, tĩisonga mbee. Na tambĩĩa siasa ũte, tambĩĩa mwene nthĩ wa Masaku mbee nĩ kana athũkũmĩke nesa. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno DG nũndũ wa kũka na kwaĩlya kĩlungu kya Amũka mũthenya wa ũmũnthĩ. Mwanya ũngĩ wavingũka, o tondũ tũweta, tũkaendeea. Na ĩndĩ ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Thank you. Aya, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya vau nĩvo twavika mũthya, na ketha ndinasoma ũtũmani waku nũndekea, masaa maitũ nĩmavĩtũkie na twavika vau. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea mũthenya mwaĩlu na ilungu ila syatĩĩe vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi.